Karbi Anglong News Channel along Berta Than Ponchia Bang Nilimen Sami Merchilin Han Sepi Tangte Pini Aberta Angton Ben Archuponikta Phuluni angkang along APHLC BJP Congress Party Benchi OC HSDF a party along Chipa Ogdun MLA Kilik Nanglechi Dogdog Aporahut Song Kachiwung Mate Kaching Bedun Abuy Asonsi Hekponlong Sonsi Pini Nibhai Kripo Arkoya Chiklo Ninkan Surihinira Inkoira Trokorni Phuluni constituency angkang along Hemrong Rangpu Asai Hemalong HSDF Pen Master Ning Amai Padupo APHLC BJP Congress Asok Boy Ingrai Punsi HSDF Asok Purualong Chethabdam Laplo Mena a party upon Ninkache takeaway penajoksi Kaprek a party along Chipa Ogdun Asai Setame Klempon ng Koklo Lapen HSDF a party along Kachipa Ogdun Apai Kipat Bomasonsi Tekponlo Lapen HSDF asong jongsi ke hailote Karbia Khai Inglong aso akhaya tumapan kachingthur avarsai sita Klempon paprangji Ate non-tech damlong Inglong aso akhayatum kachoklem athai kawia jok kahelo chong dadam nang kok titilo la so jok kisung sita pinang an chitong nanglo la so kisung pen pajok ponvek jipusi HSDF amaipu rajenti mongpen pachinipo Phuluni pen Bidor Singh Terang report Karbi Anglong News Channel Aprangsi nang litum media abitung doan phana kerupi parpiglo thema nang litum nilitum lada kadu kawe Hill State Democratic Front pechek pen HSDF labangso mass joining a program long nang litum birta nang kerip dun chekapot a kerupi parpiglo lapen ningtilo nang litum labangso a message Karbi Anglong long anamen true nang litum a channel hoi pen nang litum pache thangpon pupusin itum hin pen choro parpig lang litum mangamrim dun pot pini ni litum Ladak Phuluni Hill State Democratic Front HSDF labangso regional political party CC committee tum alang litum cepatir pi ponsi pini ongdung APSLC pen methang a party pen COC HSDF long wanglo pini BJP pen ongdung pen COC HSDF long wanglo pini Congress pen ASDC pen COC HSDF long wanglo lasi non Hill State Democratic Front lake regional political party lapen nilitum ke claim tap kalipu arada tum non chini bomlo lapen nilitum along taxer reset lapen officers atum lapen ex servicemen atum nito phanang cerap nang cetudun pik lapen nilitum phanang cerap nang cetudun pik pena job nilitum claim long bomlo damlong long bomlo lapen nilitum akemang ke la hello Hill State Democratic Front men ke autonomous state lake nitum ke number 1 lo ilitum hala hello kachingthur ato warlo autonomous state jong situm ke long lo pote ajap na ilitum long at ateng lo lapen itum jong hele development postame autonomous state jong situm long li polote itum ale abidaji non ke autonomous state polote pini election a isu son si cheplang de national party itum ilito aphan kadobe e paai ni ruilo ilitum akache songolong kopia polote congress ningkan krip ho cari uno hutami itu mapala bangso artikel 244A ha Delhi long ke apilam lo dispura long anda nang cingki pipi lapela son haksi hala bangso kongres a tim pe namasi BJP join lablo non BJP ta ningkan krep ho ke chokpo seta la bangso autonomous state aputha ke lake lam jungjung son si cheplang de non nili tuma party pen gela hello ake hai Omor Singh tisoli tuma MP lo alangli government bill si ponangji seta government bill pon pese private bill si ke pon lake akam da we pusini li mathadam athema non apor alang li government along dolor jong si government bill pon pe polote komentu si ke pon po hala banglo lasi lake non MLA election nang le bomlo lasi lake la rar aphan kapamanghu asai chot pusini tum kamathadam lasi non Karbi Anglong rar akar ige Jasemet artikel 244A autonomous state lahelun tu makenangji lapen nitum HSDF jong si kebang lo pote itum down pig lo non aposin nitum ekonomi khanat nitum reform ji lapen kadok be nitum ekonomi nitum kapaching thurji asai nitum claim ji lahelo ilitum ariso e jangatum non an
Bangalore, Madras, lapen kadu kawe Mumbai, ha Kolkata, lapen ha Hyderabad lahai ka chong dadam non an suri phokep throkep ariso ejang sar pimarang lokatum sar marang lokatum bahera sidam edlu lasila ki ningduk meme lasila hai nilitum moneng council election lo moneng council election jong sike hai lo pulote nilitum gel hai tum han chewan labji lapen sakuri anda eme thanga khai phan mate karbiang long ke do anarat phan tum pil labi lapen sakuri ke jor akam ke tum inton kogi lapen pangton kogi lah hello lapen ini tum khiti ke klema na sata me tum kapaching thur ponje phan kaduk kawe koson men sike than ponje ba hal hai kaduk be ni tum kamatha pon mek dolo nasin non BJP along Congress along lapen APSLC lake election hai un apose hai he aposi nang ni tum apor cepadam dera apor cepadam tap tera HSD along kewang edje phansi chuning ripon lo lapen organization do an atum apanda chuning rilo nang cerap nang cetu dun jepan businessman atum alang tum my meeting nang dun deta hai mene alang litum ana nang cerap nang cetu dun jepalang tum panda chuning ripon lo lapen sakuri ke klema tum aname non thekdam long lo bang so sarkar long ke family la tum tor do la family toron na non ke avidel lo lapen family tum kijui ke langi phaning hang sata even sander ni tum la tum holiday long le lasini tum council jong se ke bang lo polo den tum ke sakuri ke klema tum phan an arona teng bala tum phan la tum da holiday long nang ji lahai an ni tum klem ponji lang ponji lapen bill ke long long we tum an ni tum government jong se ke bang lo polo te liabilities ke do an ni tum bill pil labi ang ton pen la hello pen tangka ke ban ke la ke Delhi Dispur ben tangka ke ban ni tum badade teta karbiang long long pen tangka ke pon abang ni tum labang ke chedonun di itu party ban ke money circulation ke da karbiang long long si poisa pacharting nahi lalu polo te hala lebar tum na long po gari ke be ka tum na long po sangti ke chojora tum na long po hem kachukki matum da mistri tum na long po e tangka jong si karbiang long dulu pote rat ka do be ching thur po hala helon tum klem pon di hailo don pharo ke thom so se arat tum si pini dak nang chepa ok du la helon aron repen koila ki pur an gela bangke tum ington et nang ji la hello ni tum hen bangke pune bangke la tum yong si klar dak men a document save thir the men a document save polote la bangke ington kok si ke me athema tum koila la pen sangti ka dok be an arlong an dong itum ci pur la pote ale be dat po mo phi la hello Duabarguri constituency angkang ongdung self-help group atumaphan check kironpon. So arlo mate paya tumaphan aja kong kipi lapen kapaching thulchia phan pura jasemet BJP asorkaratum RDPC kedamtang harakhat LAC angkang dokmoka HS pathua klamalong kapedopon rat amai piahud Assam CM Dr. Himanta Biswa Sharma Lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Atum Aridengpen Check Paron Ponlo Bonta Kapachetang Un Eatuma Phan Anke SHE Village Officer Hoipensi Pacheron Pon Bomlo Lakha Inquara Trok Duabarguri MSC Constituency Angkang Haraghat LAC ke Parlopon Jasemet Diring Kohora Panbari, Malasi, Dolamara, Center, Lapen, Nong to Dolamara along an setame self-help group atum, a village officers atumpen, Chepater Piponsi, Amina self-help group members atumapan, local MSC Anparta, Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tobi, Kapin Khara Tengpen, Duabarguri, VDC Chairman Sarkoy Rongphar Aridengpen, Check Paron Pon Bomlo. Lapen Chekiron Amayalong Aluhi Sarpo Amanpen Duabarguri VDC Chairman Sarkoy Rongphar Dolamara Town Committee Chairman Mongol Singh Terang Biren Tokbi Gambura Atum Lapen Daniel Terang Lapen Tarun Terang Atum Penchinglok Penang An Kithe Kiding Atumta Chetong Dunsi Mai RD Pedodunlo Lapen Lapu 10,000 check Kelongpon Asang Pimar Anparta Self-help group atum Setame Ning Karongpen Jasemet Team Karbi Anglong Lapen Local MSC Anparta Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbiaphan Kachuro Pajerpon Duabarguri Pen Adverse
Dolamara Cultural Complex hulalong hachakikan kipedupon. Kedam tangarni KCS tiri piatum kapachini ponateng a constituency tin along KCS atum tame hachakikan padupon ang chipuason si dua barguri KCS ahin pen setame hachakikan padupon lo. Bangso hachakikan pon along aluhi amana pengpen kachetong pon laki dua barguri VDC chairman Sarkoy Rongphar Dolamara Municipal Board chairman Mongol Singh Terang dua barguri KCS Amaipu Sunaram Sinar dua barguri KCS Kong Chunbang Sunasing Be Lapen penang an kethe kiringatum chetong dunrin TC hachakikan padupon lo. Hachakikan laki karbi nimrokom kachipareng verchia phansi lapusona sai sitame parupon lo. Lapen non KCS Central Committee atumpen nili tumaphan nang kapachini ponateng pen pini dua barguri Cultural Complex holalong sitame padupon lo. Lapen morning asengkan sitame hachakikan ponalong dua barguri arat ansase nang chitong dun chia phan pusitame kachuningri padupon thu. Dua barguri pen Edverson Crow Report Karbi Anglong News Channel. Prangsi nalitung Duar Bauri Press Club abitung nompan nalitung bang sojai meglong kebang pot suri kardom bajiriglo nasi nili Duar Bauri hawaramai long Karbi jutang song akong chun bang lapen nilimen sonok sing be nasi nili non ini nonomat jutang song long nanti luar buri hawara mai long kongchun bang apisi krembo Tante pini yang ini tumpahan kehang kopi alam tela lar hampir ni bini dak nang li tumpan nang chuang pon alam tela bang la hello je ile tum karbiya khai karbiya jutang porom ritiniti ile tum kirim kenang sot lapen bangso porom lage khusar bisar kecheng pen ile tum phan karbiya khai karbida latumda me isi khai kang thim lapen ajutang jubat do la songbong pen tame pini karbiya khai ngong ke kan ke choglim ke kan kapre ke kan do ta ke choglim karbiya khai ha rong khusar bisara din pen ile tum phan nangi than tikang lage hachai kan labang sojai mek ile tum kedeng ponang ko bangela hello ile tum kapre anim kirim do Christian bonon Hindu honghari lapen Lokhimon Songho Lokhimon Ashram lapen Arlong Chuhu lapuson Duar Bagria long kaprek ba karbiang long ang kangaru same kaprek lapuson khai mane lapuson anim kirim do la songbong pen adhorom tin anim tin rumantame isi kar methang jungjung labangke autonomous council pen lapuson angdeng kopine kedeng pon haladak kene arni ke hot pon lapuson dosi kapre ga nim tum rongker pendang lok lapen Christmas pendang lok lapen 1 February lapen arong chuatum 9 January lapuson kapre ga nim tum tame lapuson kirim pondolo tebon sita isi karbiya khai gang thim tu chipu lapen itun khai isi wet nangi pula so karbi ka chingrum labangke kadoga we adhorom tame isi wet chingrum me pu labangke hachake kan la hello lasi karbi anglong karbi jutang song lapen lameda mai alang le tu kadoga we insai pami bensi labangke ilitung tame labangso hachake kan paman ponlo lapen karbi atumangke pini pen mo tarik thong ke panu mangke ilitung labangso hachake kan karcho ponji lapen pini bangke ilitung lapuson hachake kan kangtu poniglo lapuson si demonstration son sinitung bangso pini hachake kan lapen
labang so jai mek bangke ni tum deng ponik lo man ke tarik thong ke ban bang ye continue si dak chari kon po labang ke tarik thong ke barni bang tan bangke labang ke lahelo je pini ni tum duar baguri hawara mai pen deng pondet demonstration son rada phan paklang pondet phi bangke labangke arong tin arup tin atung tame bihu lapuson karbia bihu puson thak okomia tum bihu puson thai ni karbi tum tame bihu ason paman si labang so hacha ke kan bangke un polote arong tin tum tame horpu horlang gado we chusik pen arong tin tame labang so jaime ke deng melo lapen labang so hakopen porompora kathi karcho labangke pining weban bangke milur mithek pen arong tin arup tin tame cekai ponsilitum labang so kathi ningpang samje phan labang so jai meke mo tarik thongkep anu bangke ar koi tarik thongkep anu bangke pedomelo lapen thang tarik si bangke karbi mingkan ki mi archo ponik phit po lain lo nilitum jutang song pen kithik pon aku thak pini bangke nilitum demonstration sonsi unit tum hon chohag lo kachipati pupe labangke just hacha ke kan iltum sogroi kan chipaklang nangi lapu sonsi chohang pon lo alapen alang litum phan lang so sa ju na pu sap sabet panong pilo la pendak an san chupui nang pu nilitum panong pilo la si pini bangke terang sanchom gi thoman si banglo ala bangke angjok asanchom mate unit KCS unit la pen waisong panbari KCS unit la pen ruipi langso KCS unit alang litum si pini la bangso aja meg bangke nang pachun dui glo la selang litum phanta me churulo tangte isi karbia culture puro tangte lake dhorom party puchi pen si ni isi KCS lo tami singkan second isi kibido tapi singkan second tami KYF tami di utara langsung lo tabi wer hala so apor tami kapre ka dhorom tuma bangke laso arni teng ais tami kapre ka program deng det tido kapre ka dhorom tu mitha jutang chidunde po mitha dhorom han ali chipatherong asonta do laso putha na dipilo la soputha bangke asi mo rada thengnu danili ningje glo lapen karbi jutang song tiri pibenta labangke thedung labangso kedeng pondoi glo labangke thang chiklo tarik krep plipen kresir ke banabangke ajat asong tin ba ajat adhorom kirim anim kirim tustame pini labangso hut bangke kaprek aja eme kedeng de je fansi nilitum tiripi ahin benta chuning ri lo la penili jungjung duar baguri hawaramai benta kong chunbang hoi benta chuning ri lo la pen duar baguri arlo pini sami nilitum khai tin adhorom tin dum banta mai hang lap kristan dum banta mai hang lokhimon ashram dum banta tame hang laboson taksi honghari chorki pio dum banta hang lapen bupong sar bunya sar lapen rong sar ruba sar sorkari sorkaman la kadu ke tum phanta hang la solong sinili radamai pi along sinili ningje glo la bangke kewangji tarik thang chiklo niphai krip plipen niphai krisir keba bangke ajat ajai mek asai da kedeng de je phansi nili rong sar ruba sar lapen kadu ke rada thengnu ta nili chuningri lapen ningje du ningla hachai kanalam thepta wadakan pachni tha kado pajero kamsi bini acha ke kan program dak dor bagri men ta dekon athe nasi karbiatum oh ini kan kok kita itu jutang tuan kecembai nanti ya dengan sota tuh kok posi itu hajakan tiap apa karbi culture society ahin pe cipatir bi ta son haksi la karbenglong ibu lo tema sistem itu dah akhirnya sok terang tin tin long dalo sobat do ini tuh kasih tipu pun lagi sota tuh Dorbo de awar mai petumen cipatem pu cipatem bi potsi bini kada kisah agung sih sedang itu agenda juro
jedak Let's dor see, bagri dah. amara mai pen Sige, Chief, ha? laso kichipen pu pon pen ki pachul pon the La padang dino man. pen laso long kadung we kai kita nang karjap dun thip la pen nang kachira Yes, kichi Salud, dun Kachi la seme Tibo, pet akan- dor bagri Yeah, local yes, MSc Salud, pada nama- education dia Okay. sa Richard Topi alang le bini nak kitong nunde atheke Natanang nilo, Chief nakita- Minister Yeah. Assam Chief Minister Kandidat. Dr. Himanta Biswa Sarma sir di Putawang sa program no kitong nang kok pen joksi Yeah. itu sar nang kitong nun idelo Kasi- debon sa may alang li Kita tak tunggu aja. Nona bang itu. Isi kita alam saya alam Masih kan tapi bisa tangan itu kan kita nona bang itu mampu pen kenapa saya alam so dolar Oke, kasi mo itang nabangso, saya alang dolar pen nilil pini Ani kan bangga itu mulai tidur depan nabangso nang situ bulan hajar kan bulan jaring di ani orang sendiri di paputuran penang lo lapan jadi itu ambo pen kita bergantung hati sendiri nabang kayak itu mah konsumen kan sini pajak Tangte bini aberta ke lapo ansi kang ton pon iglo do me thak me kurang tu.